Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo bismillah kato dimulai, sagalo puji bagi Allah, salawat dan salam diaturkan kapado Nabi, mintak maaf ka nan banyak. Bamulo jalo diserakan, kanai kulari nan bapulun, bamulo kato disambahan, disusun jari mintak ampun. Mangko dihimpunlah salam jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah. Basa dek adat jo pusako, gadang dek anak jo kamanakan. Nan kabasaran adat jo pusako, mamakai cupak dengan gantang, manuruik barih jo balabeh, manuruik uku dengan jangko. Taruih kapado alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang adat limbago. Taruih kapado nan mudo arif budiman, capek kaki ringan tangan, hati suci mukonyo janih, tahu di malu tartib sopan, sampai kapado kaum bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Sarato hadirin di mano pun barado, pado hari kini ko kito basuo baliak dalam acara Marantang Curito. Acara ko kito basuo baliak pado hari kini ko adolah Saluang Dendang, Saluang Bagurau, yo, Cindun? Yo, Nan Tongga Group namonyo, Rajo Basa. Nan Tongga Group. Jadi, bakato-kato urang nak, pauleh suri nan tagantuang, ka ganti mangampang lapiak. Awak kenalkanlah dulu, tapi sabalumnyo, Cindun, iko acara ko terselenggara, Iyo, nak, Rajo Basa. Iyo, untuk dunsanak-dunsanak sadonyo nan mancaliak acara ko. Acara ko terselenggara program fasilitasi budaya Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia 2020. Sudah tu didukung oleh program studi Sastra Minangkabau, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Andalas, sudah tu Asosiasi Tradisi Lisan Sumatera Barat, sudah tu LPPM Universitas Andalas. Ado media mitra nan mandukuang acara ko, Ota Lapau, Sudut Payokumbuh, sarato Antara Sumbar. Rajo Basa. Iyo. Bakato-kato urang, eh. Yo, dunsanak awak ko bisa juo mancaliak Cindun di Facebook. Namonyo di Khazanah Minangkabau, di Marantang Curito, samo jo Sumbar Sadunia. Yo, sudah. Kemudian ado juo di Instagram, Sastra Minangkabau, samo Marantang Curito. Di YouTube Studio Minangkabau bisa dicaliak, nak. Jo Khazanah Minangkabau. Yo, sudah tu bakato-kato urang lo, nak. Oh, pertunjukan daring tradisi lisan di jalang jauah jo dakek, baitu mana malam kini. Bana. Jampang nan gawa kok takatokan, gawa jo kilaf kok tapabuek, sambah jo simpuah manjalani, jo saluang sabo, jo saluang sajo awak sampaikan, Rajo Basa. Iyo, iyo. Ko dek dingin ari agak tapatah-patah lidah. Alah, biaso tu mah. Tu, ha, iyolah, untuk samantaro, manjalang awak maota-ota awak baliak, eh. Iyo. Awak agiahlah dulu nak saluang. Buka dulu, Uda Zulfahri namo ya? Zulfahri Caniago. Zulfahri Caniago, ka mambuka saluang. Ya, dipersilakan. Jadi, dunsanak di mano sajo barado, para pencinto, para praktisi, peneliti, akademisi nan mancaliak acara Marantang Curito malam kini, nan maisi acara awak ko, grup Nan Tongga, Saluang Nan Tongga. Anak arang jauah, tambangan lalayo, lalai. Oi, biduak dapun panayuang. Ampun dari ketek basalon dek dunsanak tuo jo mudo dek lalai dek mamak oi. Oi, kalalawa di Pulau Rimbang. Oi, anak ruso dek tuan ai mati. Tadabian dek mande oi, adi manyo. Oi, nan kok anggawa mintak ditimbang. Oi, nan kok salah dek dunsanak oi, ampunan labian dek mande oi, lah di manyo. Kami lah balai urang Painan, rami dek anak dek nan kanduang ai, dek ai, ya jin dek lalai ai, dek karam den. Sambah nan indak maangkek tangan, suaro sajo dek sanak ai, nan manjalani dek lalai ai, dek maafkan. Oi, nan dicabiak kain dibali, oi, nan dicabiak dek tuan ai, tangga doeton dek di manyo lari sawah. Mamintak tabiak kami banyanyi, kok ado salah dek mamak oi, nan jo jangganyo dek tuan ai, laragukan. Oi, nan tambilang di rumpun lasek, oi, nan tasisik dek lah tuan oi, dindiang lantai dek dunsanak oi, dek di manyo. Oi, kami bilang sado nan dapek, nan tingga ambian dek dunsanak oi, dek nan pandai dek lalai oi, dek maafkan. Oi, antah sapek, antah cubadak, oi, kok cubadak dek tuan ai, tolong runduakan dek mande oi, lah di manyo. Antah nyo dapek, antah nyo indak, oi, nan kok indak dek mamak ai, tolong tunjuakan dek lah dimanyo lah ragu den. Talua Bayu labuahan kapa, ulan do turun dek dunsanak, oi, dek basikocin dek lalai, oi, dek dimanyo. Oi, urang piai salamat tingga, oi, urang sikon dek dunsanak, oi, jawek lah kami dek lalai, oi, dek maafkan. Indak disangko dek ka karimbo, karimbo juo dek tuan, ai, di tangah ari dek lah dimanyo lah disawai. Indak disangko dek ka basuo, batamu kito dek dunsanak, samalam kini dek lah ragu dek lah dimanyo. Iyo bana bak kato urang, Rajo Basa. Lagu Singgalang lah tadanga, tandonyo gurau lah dibukak. Salam taunjuak ka urang penonton di saluruah dunia, lampehkan ati nan taragak. Ko tukang saluang ka magiah lagu nan lain bantuaknyo. Jadi ko dek lah panjang pulo lagu Singgalang tadi nak. Iyo, iyo. Apo lagu wak lai, Da Zul? Ka, apo lagu wak lai? Muaro Paneh. Ah, pek lah. Ah, bagandang awak kini lu, Rajo Basa. Ya, konyo. Tu nyo. Iko lah lagu Muaro Paneh, karangan urang dari dulunyo. Iko lah lagu Muaro Paneh, karangan urang dari dulunyo. Tapuak ko indak dek ka babaleh, alamaik badan ndak ka sansaro. Tapuak ko indak dek ka babaleh, alamaik badan ndak ka sansaro, oi, ka sansaro. Muaro Paneh basimpang ampek, sasimpang jalan lah sawampang. Muaro Paneh basimpang ampek, sasimpang jalan sawampang. Oi, jalua lusuah siang ari. Jikok jadi dek ka salido, nan ka pulang di tangah ari. Supayo awak marantang curito, buliah ndak tau urang sanagari. Rancaknyo awak marantang curito, supayo tau urang sanagari, sanagari. Mak Cindun. Ah, jadi malam kini kan marantang curito, curito ko nah. Bana, Cindun. Ah, untuang-untuang nan dunsanak-dunsanak awak nan alun, nan lah lamo taragak mandanga saluang dendang bagurau, ah, malam kini lapeh taragak, nak. Jadi, bak kato-kato urang kan awak tadi nan basaluang ko kan nan tongga se baru namuah, nak, ah. Iyo, iyo. Jadi, nak buliah sampai bana mukasuik, eh. Kok ado dunsanak-dunsanak awak nan batanyo-tanyo, itu siapo? Ah, iyo. Jadi, awak kenalan lah dulu, nak, pamain, Ah, kenalan lah siapo main tukang saluang awak. Kalau di sabalah ambo tadi lah dikecekan, oh, namo baliau Zulfahri Caniago. Ah, tapi dek kawan-kawan Zultaid panggilannyo ko. Oh, itu namo trennyo tu, Cindun. Namo tren ado. Zultaid, ya. Namo trennyo ado, nak. Iya. Ah, nan sabalah suok awak, Adrianti. Nan sabalah suok lai, Uni Resmawati. Oh, Uni Res. Nan sabalah suok caliak tu sanak ambo tu mah. Ah, namonyo Mawardi. Oh, Mawardi. Ambo pagi-pagi sanak-sanak senyo. Oh, iya. Ya, awak di Minang ko kan awak pado sanak sadonyo. Sanak sado, nak. Ya. Induak bako lai lo ado. Ado, bukan tu sanak tu mah tu. Yo, tu nan di muko juara satu, induak bako tu mah. Ah, iyolah, mungkin ado nan ka ditanyo-tanyo, nak. Ko nan jaleh bana, sajak covid ko lalu, nan jaleh bana sajak covid kapatang ko, apo yo, lai ado juo pai, lai bisa juo tampil-tampil acara saluang ko salamo covid, tarutamo ko Niat ko kan lah acok pai tu, Rajo Basa. Iyo, salamo covid kapatang baa ko lah gitu. Iyo. Baa apo kiro-kiro Niat? Salamo covid ndak jarang pai lai. Kan iyo pangaruah tu, Rajo Basa. Gadang pangaruah covid. Gadang pangaruah, nak. Cuma itu doh kalabiahan Cindun dek ado covid awak acara takai ko, acara virtual ko, sadunia urang tahu. Sadunia. Ya, biaso kan urang nonton di daerah lokasi awak sajo kan. Iyo. Kok main saluang ko di Balimbiang, urang Balimbiang sajo tahu je. Kok main di Bukit Intah, Bukit Intah sajo tahu je, nak Cindun. Iyo. Kini ko di acara iko ko, bisa disaksian dek urang. Bia di Facebook, bia di YouTube, di Instagram. Ah, sadunia urang tahu. Iyo, tapi untuang-untuang sudah ko, Niat akan acok pai-pai lai nak tampil di mano-mano. Ko di sana-sana kan banyak manonton ko. Iyo, iyo. Kalau nan taragak bisuak bapasan, langsuang sajo ka admin awak nak. Mantap, taragak ka mambaok iko, grup saluang nan tongga. Jadi acara awak ko program fasilitasi budaya Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia tahun 2020. Ah, sudah tu didukung oleh Program Studi Sastra Minangkabau, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Andalas. Sudah tu Asosiasi Tradisi Lisan Sumatera Barat. Sudah tu LPPM Universitas Andalas. Ah, ado media mitranyo, Talapau, Sudut Payokumbuh. Sudah tu, ado Antara Sumbar. Iyo, iyo. Sudah tu, dunsanak-dunsanak ambo di ma pun barado, bisa juo mancaliak acara ko lewat FB, namonyo, lewat Facebook, namonyo Kasanah Minangkabau, samo Marantang Curito jo Sumbar Sedunia. Ado nan takana dek awak, Rajo Basa. Iyo, Cindun. Buliah batanyo-tanyo ka Niat nak. Iyo. Kiro-kiro, ko kan pendendang-pendendang senior ko. Iyo, iyo. Lai ado nan Niat latiah generasi nan ka malanjuikan iko? Ha. Nires bagai, eh? Iyo. Kalau kini, iyo agak jarang anak-anak kini ko yang namuah dendang saluang ko nyo. Oh, memang anak-anak nan ndak namuah atau memang alun ado tabukak, alun ado urang senior nan mambukakan pintu lai untuak anak-anak bisa baraja, baa kiro-kiro Nires? Bisa jadi gitulah. Ya, kadang modeko, Cindun, anak-anak kini ko nyo lah asik itu, se pagi sampai malam ah. Sampai busuk jari ya, kai. Aku nak mato lah paniang se ko kayak itu ah. Iyo, dek bitu tu mako dek bitu taruih ah. Jadi kalau dapek andaknyo, yo bagi awak yang kini-kini ko, generasi kini ko, awak arahan juo anak-anak awak, kamanakan awak, tantu awak mulai dari keluarga awak dulu. Ah, tu, ha. Ah, awak arahan lah inyo, jan main-main HP ka HP jo beko, rusak jadi kan. Kalau awak arahan nyo, misalnyo kok ka baraja saluang, baraja dendang, baraja manggandang takah uda awak ko, mungkin hasilnyo akan lebih baik, akan lebih positif. untuk masa yang akan datang bagi generasi penerus awak ko. Nah, iyo. Cek lai ya, Niat. Kan saluang ko asa mulai basaluang, istilah klasik nak. Tapi di lapangan kan lah banyak kini tu, nan basaluang dangdut, nan ado nan bagoyang sagalo macam. Kalau manuruik Unires sandiri, mano nan labiah dinikmati raso, awak basaluang pakai gandang atau klasik-klasik sajo? Atau yang masyarakat ma nan katuju nyo nampak-nampak di lapangan kini? Itu tergantung ciek-ciek daerah. Ado yang suko klasik, ado yang suko jo saluang dangdut. Berarti tu harus apo tu mah, Rajo Basa, harus bisa menyesuaikan nak jo perkembangan zaman. Tapi nan penting jan sampai tingga pulo ciri khas, ya dak? Iyo, iyo, iyo. Beko. Awak tanyo lah uda awak ko lai, Cik Nuna. Ah, iyo, iyo. Uda Mawardi tadi ya. Kalau buliah tahu Da, tingga Da di ma Da? Tingga dakek di Nuansa Indah. Ah, dakek mis Da, Nuansa Indah. Oh, di Nuansa Indah ko di ma ko? Gaduik. Oh, di Gaduik. Oh, takuik apo ko ya? Tapi urang gilo banyak. Oh, iyo, tapi kan ndak saluruah mah itu, nah, ya. Lah bara umua Uda kini ko Da? Umua 45. 45, oh. Mudo baru. Mudo baru. Gadang saketek awak pado Uda ko. Gadang banyak Uda ko. Iyo. Kiro-kiro Da manggandang ko Da lah bara, sajak umua bara Uda baraja ko? Sajak umua 30-an lah. 30-an? Ha. Oh, sajak umua 30-an. Kecek awak ko sadang Gunuang Marapi, sadang talitik tadi ko ya. Iyo. Sudah tu, ajak Niat ko. Uni Res? Sajak bilo baraja? Ya, sajak bilo Uni baraja, Uni? Baraja lah lamo, sajak Umua bara ni? Sajak SD atau sajak dalam kandungan ni? Bisa jadi. Apo nan Uni rasoan salamo baraja saluang sampai kini? Cubo Uni caritoan. Kana-kana dulu rasonyo sajak mulai baraja saluang sampai kini, apo nan pangalaman nan paliang ndak talupoan kiro-kiro? Iya, kan ado suka duka, nak Cindon. Kadang awak baraja pulang malam, kanai berang dek mamak. Iyo, ko kanai berang lai ndak. Masalahnyo amak kan nyo penyanyi saluang jo dulu. Oh, baitu, ah. Itu arih ka manjawek namo itu mah. Kama lo turun aia lai Cindon yo. Patuiklah suaronyo, oh, bunyi-bunyi urang tukang saluang lah, baa gitu eh. Iyo, alah dari senior-senior bana alah pakar kan, alah pakar, alah profesional. Kalau Niat baa? Ah, iya. Niat ba, Niat, sajak umua bara Niat mulai baraja dendang ko Niat? Atau ka pandai Niat banyak nan lain, suah ko barandai ko, ya. Masalah acara awak kini ko Niat, indak sekedar saluang sajo doh Niat. Iyo. Ah, ya. Kalau basaluang alah doh sajak umua sapolah ka di SMP. Ah, sajak SMP. Sajak SMP. Ah, ko iyo mah yo. Tapi kalau barandai dari SD, Pak. Ondeh dari SD, ah, itulah suatu kebanggaan. Itu Rajo Basa, nan sabana-bana. Tapi awak kini nak, awak taragak maota lamo-lamo ko eh. Iyo, iyo. Tapi bantuak-bantuak ado nan ka lalu. Oh, ado nan ka lalu. Dulu dak buliah maambek-ambek doh Rajo Basa. Ah, ya. Awak tunggu tu sanak, ado nan ka lalu ciek ko. Ko tasipak awak ambek. Oke, dunsanak, baliak kito, baliak kapado acara Bagurau Marantang Curito. Acara saluang acara ko adolah acara nan katigo kalinyo ni, Cindun. Yo. Yang partamo sakali wak maadoan waktu itu hari Jumat, minggu yang kapatang. Tanggal adolah 13, Rabab. 13 wak mulai jo Rabab nak. Iyo, sudah tu, 14 November. Salawaik Dulang. Salawaik Dulang. Kemudian malam kini ko wak saluang bagurau. Barisuak awak tutuik jo barandai. Barisuak awak ado barandai. Makin barami-rami awak bisuak nak. Sudah tu, bakato-kato urang eh. Iya. Dek kami untuang ka mujua. Iya. Dapek basuo samalam ko. Iya. Sambia duduak maunjua-unjua. Saluang dendang dangakan juo. Oh. Didanga sambia dicaliak anak Rajo Basa. Iya, iya. Wah, nikmatilah saluang. Atuh, masuak wak ka saluang lai. Iya. Bae, Dazul. Baiklah, Dazul. Ya, bae saluang tu jan sampai pecah lah. Ah, konyo Raja Basa. Pailang-ilang dingin bakecek urang, eh. Ya. Bagandang baliak. Mantap. Ai nan ka pulang, mari ka pulang sanak ai. Ai nan ka pulang, ka pulang. Ai arilah sanjo tuan ai. Arilah sanjo. Ai nan ka pulang, ka pulang. Ai arilah sanjo kanduang ai. Ai arilah sanjo. Ai nan bagurau. Ai mari bagurau kanduang ai. Ai nan bagurau cindun ai. Ai sambia bacurito tuan ai. Sambia curito. Ai, oi nan bagurau cindun ai. Sambia bacurito lalai ai. Di baju kini. Lain lagi, nak. Alah capek lah awak tadi. Solok Silayan, datang pinggan kanduang, bari batata batata, onde batang padi tuan, batang padi, bari batata batata, onde batang padi tuan, di manyo kini. Arok dek rono, dek rono, Malanyo kini lalai, tolong banakan. Raso api indak di Pulau Punjung lalai, urang mambaka, onde saro abalai, onde saro abalai, urang mambaka, onde saro abalai, lalai. Onde saro abalai. Niaik di ati ndak, oi, malu agunuang, dek apo kadayo, kadayo, oi, tangan tak sampai, lalai, oi, tangan tak sampai. Dek apo kadayo, oi, tangan tak sampai, lalai, oi, tangan tak sampai. Ai, tradisi lisan dalam Minangkabau tuan, ai, basamo kito lah, lalai, onde lah paliaro tuan, ai. Onde paliaro, oi, basamo kito tuan, ai, ai lah paliaro lah, lalai di malanyo kini. Iyo, dari ranah sampai ka rantau tuan, ai, taunjuak salam lah, lalai, onde samalam ko, jaweklah salam sanak, oi, onde samalam ko. Ai, iyo, samalam tadi deh, nak. Iyo. Kok ado dunsanak awak nan basalam-salam, ndak, Rajo Basa? Iyo, Cik Dun, iko ado dunsanak-dunsanak awak, Cik Dun, nan batanyo dari dunsanak awak yang banamo Marwan Z. Dima acara ko, sanak? Cik, awak jawek lo, ndak, Cik Dun? Iyo. Acara awak ko awak adoan di Fakultas Ilmu Budaya. Di kampus Unand. Universitas Andalas. Di Universitas Andalas. Di Puncak Limo Manih. Agak badingin-dingin awak saketek mah, ndak, Rajo Basa? Iyo. Dek ari ujan mah, Cik Dun. Sudah tu ado dunsanak awak nan kaduo ko mangomen. Dunsanak awak Habib Sayyid Abdullah. Rancak baco Al-Quran lah induak-induak, lai dapek pahalo je. Mungkin sapanjang kato dunsanak awak ko itu bana juo tu mah. Jadi artinyo awak dunia jan lupo jo akiraik. Jadi waktu walaupun awak bagurau kini ko awak mahibur urang banyak, asal lai indak awak berbuat maksiat, itu raso ambo tu lah pahalo juo tu. Tu nyo, ha, bak kato-kato urang, baringin kayo nan gadang, falsafah adaik Minangkabau. Tu. Sungguah pun dunia kito adang, karena akiraik ka maimbau. Iya, itulah nyo, tadi kan awak manjalang basaluang ko, kan lah sumbayang magarik. Iya. Sudah tu lah sumbayang isya pulo, wak, baru awak basaluang. Iya, iya, iya. Jadi. Sudah tu, ciek lai ado jo dari dunsanak awak, Uwa Heri. Mohon disenggol anak gubalo Uni Yel. Haha, anak gubalo. Iyo. Anak gubalo. Ko mungkin minta lagu nak anak gubalo ko? Sudah tu iko dari, ado pulo dari Zulfa. Tetap lestarikan saluang dendang Minangkabau. Mantap, iyo, tarimo kasih. Insya Allah, selagi ado generasi penerus awak, awak akan taruihan generasi ko. Jan adaik budayo awak yang elok jan sampai ilang. Ado pulo dari Laura Octavia. Agiah taruih. Tu nyo, ha. Agiah taruih. Jan dikasih ancit. Oh, tu nan kanduang tu mah ni. Tu nyo. Iyolah. Babaliak, babaliak. Ado juo ciek lai ni, oh, Cindun, dari dunsanak awak, Dubalang Soti. Kayaknyo minta lagu, Cindun. Apo lagu itu? Cancang Kambiang, cek Cindun, je. Iko beko kandak buliah minta balaku. Iyolah. Sudah tu yang anak gubalo ko apo ko, Cindun? Lagu? Ndak? Itu lagu anak gubalo dan anak si Pasan tu. Oh, anak si Pasan. Kalau anak gubalo ado, tapi kalau dibawaan jo saluang, ndak cocok ado. Kurang apo nyo, kurang manyambuang. Oh, kurang anu ya, ya. Nyo kan ado pulo pakem-pakem surang-surang nak lagu ko, eh. Ya. Jadi sudah ko apo tadi, Cancang Kambiang bisa. Ya. Tapi sabalum lagu tu, Cindun, ancak awak basajarah lah awak, Cindun. Sejarah awak dulu. Awak tahu awak, baa mangko saluang ko sampai ado, Cindun tu harus tahu awak lo. Atau nyo lah ado se atau baa, tantu bamulo mangko bajadi kan itu. Jaik bajaik, tapi banta, suji basuji tapi kasu, jikok diraik pado asa, kalau dikaji pado usu. Iyo, tapi tantu ado asa usua, Cindun, baa mangko saluang ko. Tantu tukang saluang nan tantu. Cubolah Cindun, cubolah ni Cindun sigi ka tukang saluang tu, yo. Tukang saluang lah, nak. Ya. Basajarah awak saketek lo, Da Zul. Baa mangko ado saluang ko? Baa kok bisa diambuih saluang ko kini? Bisa pulo urang sadunia tahibur dek mandanga saluang ko, nak. Baa apo carito, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan yo badagok ko. Jadi, saluang ko ado duo dasarnyo. Iyo, iyo. Tuan. Dasar partamo, kecek urang, urang marasai, tapi lah marasai bana tukang saluang ko tu ndak amuah doh. Iyo, iyo. Baa kok marasai? Nyo bini lamo masak. Iyo, nyo ambuih jo apo, jo saluang. Kan bitu? Iyo, iyo. Kiro babunyi kan? Iyo, iyo. Babunyi nyo buek, babunyi saluang ko mah. Dicubo dibuek lubangnyo. Iyo, iyo. Apo pun ni? Saluang ko ciek lubangnyo, nyo buek-buek. Iyo. Jadi, dek laki ko dek marasai lamo manunggu nasi. Iyo, paruik nyo bae lendang. Iyo. Lendang atau Riwan? Alah, paparuik ko mah adi. Itu lagu. Ha, itu lagu, eh. Itu tu, iyo, iyo. Apo lo lagu udah tu, ibo ati den mah. Iyo, asa bana ndak itu dasar tu. Itu kan dasar partamo. Iyo. Dasar kaduo ko, asa saluang ko dari Talang, Gunuang Talang. Tasabuiklah saluang darek. Iyo, iyo. Ado saluang pauh. Iyo, iyo. Saluang darek ko lubangnyo tigo dasarnyo tu nyo. Sajaklah terjadi jo gandang, iyo, jo iko jadi ampek. Oh, ado lagu e, gai, Kereta Malam, gai. Iyo. Pernah sekali, baa caro indak pakai nada ciek lai? Indak mungkin doh kan? Babuek lah nada ciek lai. Saluang pauh. Saluang pauh ko lubangnyo anam. Iyo. Iyo. Iyo kan? Ndak ado takana dek wak. Takana saluang tu takana pulo, sejarah. Zaman wak kacik-kacik dulu kan apo ko? Saluang ko acok wak danga nak daripado dibandingkan kini mungkin labiah murah wak mancaliak, mandanga, mambuek mandanga, apo, manonton pertunjukan saluang kalau zaman dulu. Nak, Ni At apo kiro-kiro pangalaman Ni At zaman kek dulu? Awak ado dulu, Rajo Basa. Iyo. Kalau zaman kami dulu diundang tukang saluang ko kan, tukang dendang ko kan masih bajalan kaki nyo ka kampuang awak tu. Iyo. Atu sabalunnyo tibo di kampuang tu, kampuang tu lah dilingka jo apo, dipaga tu, pokoknyo masuk ka dalam saluang tu, mambayia tiket sagalo macam gitu kan. Oh, betul. Jadi memang batua-batua ditunggu kalau zaman dulu. Kalau Ni At apo pangalamannyo jo saluang zaman-zaman dulu lah, zaman-zaman kacik-kacik saisuak apo beda jo kini? Di pangalamannyo. Pangalaman. Basajarah wak. Nah. Di pangalaman wak itu lo nyo. Iyo ndak buliah masuak wak dek hobi ado pangalaman wak itu. Iyo. Ha, tu masuak aja. Iyo kan, iyo, apo pulo, basaok pulo takah-takah. Iyo. Ha, takah itu dulu Rajo Basa. Kalau zaman dulu wak manonton saluang ko yo sabana-bana baapoan bana. Batunggu bana bitu ha. Iyo, iyo. Tukang dendang ko tibo di kampuang tu, nyo luruih lo kaki dulu, eh. Oh. Awak lah manunggu tu, ha. Lah panek-panek nyo dek bajalan kan duit tu nak. Dek jauah tadi nak. Iyo. Kalau Ni Ras lai basuo jo zaman-zaman sarupo itu dulu. Ndak basuo lai doh. Oh, baliau urang kota nak. Jadi kampuang-kampuang model itu. Kalau Da Mawardi, bah? Baa pangalaman? Bacarito, yo, bacarito. Bacarito lah, wak. Antah ko dek dingin tu, urang ko dek kopi ndak doh, nak. Ha? Iyo, iyo. Urang gulak kalau, kalau carito mulai bagandang ko dari alah ado bakat dari ketek lai. Oh, dari ketek, yo. Ado peminat mancaliak rabab, manonton-nonton saluang. Oh. Iyo, iyo. Ingin jadi tukang gandang. Oh. Mudah-mudahan lai tacapai. Wah. Oh, jadi tacapai cito-cito Da Wak tukang gandang, yo. Tukang dendang saluang ko nyo kamari bisa mah, Rajo Basa. Yo. Bisa dibaok ka rabab, bisa dibaok ka randai. Pokoknyo sagalo bisa lah tukang dendang saluang ko kan itu. Kan Ni At ko tukang rabab senior ko mah, pendendang rabab senior ko mah. Raso e untuk daerah Kota Padang ko, mungkin ndak ado ndak tahu. Ndak ado urang yang ndak tahu jo Ni At dah, yo. Iyo. Entah kok sajak covid ko. Sajak covid ko lah jarang muncul. Kalau biasonyo muncul taruih samo yo. Tu, ha. Tiok hari muncul. Yo. Alai. Apo wak lai? Lengan Anggono wak lai. Apo tadi tanyo ko urang minta lagu ko Cindun ah. Apo lagunyo? Yo, urang minta lagu ko Cindun ah. Tadi. Yo. Awak agiah lah ka tukang saluang nak. Yo. Baa lagu celo ah, Cacah Kambiang. Nah, ko ado dari Wak Edi. Salamaik malam kasadonyo, dunsanak. Yo. Dih. Cubolah dendangkan urang cupak maambiak lado mah. Sekian, terima kasih. Jadi, Wak Edi, sabanta lai wak agiah lagu Cupak Ambiak Lado, nak. Ah, iya. Ah, kini wak buka jo Cancang Kambiang. Agiah Cancang Kambiang. Tadi ado tadanga, Dazul ko kamagian apo? Lenggang nan janyo alai, tanyo nan alai keceknyo, ah. Ko lah awak danga sudah ko. Awak agiah kandak dunsanak awak ko dulu, Cindun, ya. Iyolah. Ya. Bakulik-kulik saluang Rajo Basa. Baraja pulo balun patuik iba, man badarai talang di mano talang. Apaannyo kasiah tadorong, sampai indak tabadong, ibo ati tatungkuik ibo, mijo langik manjaram Makkah, jo Madinah sudah gapokin, amat pulo balun patuik iba, dan bacarai sayang di mano talang. Ah, iyo, sabana seru lagu Cucang Kambiang tadi, ya. Ado ciek lai, Cindun. Ko awak sampailah salam-salam ka panonton awak dulu, ko, ha. Iyo. Ah, banyak dapek masuak-masuak komennyo, Cindun, ah. Ah, tu, ha. Ah, dari Anya Geraldine, Geraldine. Ah, apo baco nyo tu? Eh, tu, kan. Anya Geraldine. Geraldine sajolah, bahaso awak sajolah, bahaso awak panjang sajolah, nak. Iya, lambuik sanak. Iyo. Ya. Awak lambuik taruih. Ado pulo dari Ryan Haikal. Ha. Sosoh dah. Sosoh dah aja. Ado ciek lai, Cindun. Iyo. Dari dunsanak awak, Tuti Aryani Nasution. Rancak bana. Ah, tu, ha. Ah, kemudian dari Desi Ariska. Ah, ini tepuk-tepuk tangan. Sudah tu ado, wak buliah pulo dunsanak-dunsanak awak nan manonton di mano sajo, nak. Lewat FB atau Instagram, buliah minta-minta lagu. Buliah, dunsanak-dunsanak awak yang ado di ateh kapa, nan ado di atang kayu, buliah minta lagu. Nan ado di puncak gedung, buliah kirim salam bagai, nak. Yang manonton ko banyak, ah, Cindun. Iyo. Indak urang sajo Cindun tu. Di planet Mars ado juo urang nonton kini, ah. Ya. Iyolah. Di siko ado pulo Minang Rantau, Rantau Minang. Iyo, iyo, urang perantau. Cubo dendangkan lagu Lontong Sate, ciek dunsanak. Andeh, padi. Lontong sate ari dingin, iyo, lapa lo paruik di rumah tu. Iyo. Sudah tu ado Cindun ko dari dunsanak awak. Yang dari Maulana Rizky Saputra. Serha, agiah Dazul. Agiah Dazul. Sabana. Berarti ko tu Dazul ko. Sabana kok dapek Uda Maulana tu ado di siko, jadi samo serha awak siko kan? Iyo. Sudah tu ciek lai dari dunsanak awak, apo ko? ISP Studio. Cihui. Ah, ko gaya cihui. Gaya memeng lo. Huhui ja. Ah, ado ciek lai Cindun dari dunsanak awak. Mungkin ko Apak Samsuar Jalil, Lapeh Taragak. Dulu tahun 1970-an, Ah, itu, ha. tiok malam ado di bawah Pasa Batingkek, Pasaraya Padang. Tahun 70-an. Tunyo, ha. Kini lah tahun 2000-an ko lah payah, jadi, baca rueh lah ko. Sangkek tu, awak dek alun lahia lai, nak. Kok dak tu sato pulo awak 70-an awak lah lahia, Cindun. Alun. Awak lahia tu 70-an, pian 9, ya. Lah lahia awak, ya. Cuma alun nonton lah dah. Iyo, iyo. Ya. Sudah tu dari dunsanak awak, dari, oi, banyak lai mah. Dari Tuti Aryani Nasution. Takana maso ketek di rumah di Lubuk Basuang, Kampuang Pinang. Di rumah Inyiak jo Gaek, mandanga saluang satiok manjalang sanjo. Ah, ko jo gawat mah, satiok sanjo urang basaluang. Takaitu bana dek cinto e ka tradisi awak Minangkabau ko, Cindun. Sudah tu, dari Pak Samsuar Jalil dulu pakai mati-mati iduik jo caro malompekan pitih. Ah, tu, ha, tu buliah juo mah. Awak kecek ka Pak ko. Kalau nio Pak malompekan pitih ko, ah, beko awak buka norek ko, ah. Tapi lalu kini dah. Awak buka norek ko, ya. Iyo. Ya, mah tahun kan nyo mati-matian lah gua kan nyimpik, ya, nyo gi 10 ribu, nyo gi 20 ribu. Ah, nyo gi 30 ribu kan, tarak mati-matian. Taloncek jo ka parantang carito, eh. Ah, maloncek ka parantang carito. Tapi insya Allah lah, alun kini lah dapat. Weh, ado dunsanak awak, Rajo Basa. Ya. Haji Parhan. Tambuah ciek salam dari Bali. Ah, salam-salam lo lah. Onde dunsanak awak dari Bali. Ah, banyak. Iko ciek lai, Cindun, ah. Yo. Ah. Acara ko labiah ancak dari FTV lai. Masya Allah. Ah, luar biasa. Ah, iko luar biasa ko. Marantang carito ko labiah rancak dari FTV. Ah, kan mantap tu. Lapeh taragak tu mah, Rajo Basa. Lapeh tu tando lah urang seni tu mah tu, Cindun. Aku ciek lai mah, Rajo Basa. Dari Safri Tanjung. Kok lai buliah ambo mintak lagu lai, Pulai Lubuk Basuang. Ah, iyolah, beko diagiah nak, Rajo Basa. Ado tu, oh, Dazul. Ado, Pulai Lubuk Basuang ado. Ah, apo lai, Rajo Basa? Ado lai, Rajo Basa? Eh, banyak komen-komen ko, ah. Dunsanak awak ko nan dari jauah dari parantauan ko, Cindun, ah. Iyo. Ah, di taragak jo acara ko, cek, kalau dapek acara ko, tiok ari lah doan, cek, Cindun. Jadi, ilang jo suntuk pakana ko, cek, cek. Awak tanyo ka Bu Eka lu. Lai buliah tiap hari bek ka? Wak manuruik se nyo ndak, Rajo Basa. Iyo, kalau indak setidaknyo sakali saminggu Cindun acara ko jadi berkesinambungan. Kan itu harapan awak Cindun, nah. Iyo, tu lah tadanga. Bari Cindun tu. Lah tadanga dek si Pangka tu. Ah, iyo. Ah, bisuak awak cari cek Cindun. Kok dek awak suai-suai se nyo ndak, Rajo Basa? Iyo. Ah, baa ko tukang saluang, anok-anok tu tukang nendang, baa ko. Iyo. Baa bacarito lah awak saketek lu, ah. Kok di surau dulu, gai. Kok pulang talambek basaluang nyo lacuik di amak. Ah, kan ado tu gitu dulu. Kok pulang, kecek urang gaek dulu, Cindun. "Oi, oi, Piak, kau baraja saluang jan malam pulang ndak?" cek. "Indak, Pak," cek, "pagi se pulang." Pagi se pulang. Apo tu, Cindun? Iyo. Ha, kadang Cindun, maaf sajo Cindun, yo, kadang urang ko di siko mungkin ado kesalahpahaman, atau memang tukang saluang jo tukang nendang ko yang salah. Nyo suruah capek pulang, nyo bae pulang pagi. Jan malam pulang ndak, indak, nyo pulang pagi, cek. Iyo. Ha. Baa caro tu, Cindun. Jadi agak ado mungkin pandang-pandangan yang kurang itulah, Cindun. Tantu tukang saluang nan ka bisa manjalehkan. Ha, baa tu tukang saluang, yo. Ha. Assalamualaikum lo, Liak, ah. Nah, jadi, waalaikumsalam lo lah, Liak. Halo, ma ni? Jadi, Ma, ambo dulu baraja saluang ko sambia baraja randai. Yo. Nah, tu carito tu. Yo. Awak kan pakai galembong, kan? Yo. Nah. Jadi, nan kecek urang ko ndak, nan kecek guru, "Alah, Ma, beko berang abak ang jo amak ang lo kau leko. Pailah kau pulang lai," kecek kan? Yo. Dia dak bajawek dek awak. Ni ndak malam nah ari kau pulang. Ndak bagai doh. Tahu yang panikah mah. Tahu itu? Ya. Panikah. Jadi galembong ko kalau bajalan kan barepoh-karepoh, kawan. Ya. Bantuak urang mairiang di balakang. Makin lamo, makin kancang bajalan awak, makin kancang lo bunyi. Ya, makin rami bunyi, ya. Yo, pop, pop, pop. Ah, tambah kancang, eh. Tu kancang lo lari lai. Tu kancang lo lari. Jadi jatuh lah di tangah jalan. Ha. Ah, dek ang ko, jan baraja-raja randai jo ang lai, raja saluang lo ko takaikua badarah-darah ko ang pulang. Sabananyo ndak itu doh. Ha. Nyo dek takuik pulang. So, ah, itu sababnyo pulang suruah pagi lai. Oh. Ah, lalok se lah ang di sasaran ko lai. Ndak usah pulang-pulang ko takaikua ko, namo ko doh. Pulang se lah pagi, aden mangecek ka amang bisuak. Ah, oh, tu mako pulang pagi. Iyo, kadang kan cameh awak, kadang nyo ado anak gadih, ado anak bujang. Ah, jadi beko jan salah cando dicaliak urang. Jadi kadang-kadang kesenian awak ko diselewengan dek oknum-oknum tertentu. Ah, jadi sehinggo beko yang salah tu saluang sajo. Kalau di sasaran, Mawan. Ya. Kalau nan ka laki, ka laki lo, nan padusi, padusi lo. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu adat Minang tu ndak buliah. Woi, kau manga? Ka pulang kau den suruah ko ka manga, kau bacewek-cewek ka siko, ndak buliah doh. Tapi kalau kami dulu baraja, Razul, kalau pulang cewek tu kami antam samo. Ha. Pulang kama rumah, ha, kok balimbiang, antam balimbiang samo. Kok tibo rumah ni daruang antam tu samo liak. Iyo, iyo, itu. Ha, awak tarantan-antan salah pagi cari kan, ya, awak antan ko nyo antam lo pulang liak. Pulang pagi. Tarantan-antan tu awak Cindun. Ya. Ya. Jadi, baa ko Cindun? Iyo, cek lai kalau basaluang, kalau yang pokoknyo nan barabab basaluang lah, barandai. Itu tu yo, urang kadang-kadang awak nak pulang lai, alun buliah lai doh, mako akhirnyo pulang pagi. Ndio ndak ni, At, awak pernah manutuik acara jam 3, ndak dapek doh Rajo Basa. Oh, iyo, iyo. Sampean juo pukua 4, sampean juo satangah 5, kan bitu. Akhirnyo subuah sari lai. Akhirnyo makonyo barabuiknyo subuah tukang saluang ko pulang, dek. Oh. Urang nan manonton tu ndak mungkin yo itu nak ni, At. Caritolah nan sangkek awak apo sari tu, ha. Berarti dek saking rindue urang jo saluang ko, ah, dak buliah tukang saluang, tukang nendang capek pulang tu kan bitu tu, ah. Ah, lain dak, dek, awak kadang ragu jo Cindun. Kadang tukang saluang ko jo tukang nendang ko nyo pakai ado kecek urang pakai dulu. Ah, supaya nyo ancak se caliak urang tu, iyo nyo tahan urangnyo. Manih se nampak. Nyo manih se caliak urang, yo. Iyo, awak ragu yo dek Cindun, yo. Ah, itu rancak se caliak urang tu sanang se urang. Ndak, atau urang tu nyo paku nyo nonton. Nah, payah urang lah sakajaban tapaku kan, nah, lah payah jo urang nah. Ah, batua niat, kiro-kiro niat. Iyo ado manih-manih ko. Kecek awak ndak ado manih, tapi cek urang iyo dah. Ba tu. Sampai urang nak mancaliak. Eh, ba urang mancaliak nak. Iyo. Tu tagantuang urang mancaliak, Mak Cindun. Ya, tagantuang urang mancaliak, ya. Ya. Nires, iyo ado manih. Nires kan iyo kan? Manih gulo sih. Jadi kalau awak pai ka rumah, ka basaluang, awak kan acok mairing-iring tukang saluang ko mah Rajo Basa. Ya. Sampat lo baraja saluang dulu gaya. Nah. Walaupun ndak sampai pandai. Jadi, pai mai, apo, pagi tu mako pulang pagi tadi tu. Tibo di ka baranti awak basaluang lai, inyo suruah lo makan dulu, nak. Alun jo buliah pulang. Jadi lah pukua 4 ditutuik acara saluang ko, makan pulo dulu lai. Sudah makan, nyo ajak pulo mota dek urang punyo rumah, dek urang punyo alek. Baa ndak ka pulang pagi. Kan Oh, iyo, nak. Itu pagi jo jadi, nak, ya. Pagi dia. Ya, tapi sabananyo awak kalau ambiak positif, Cindo, itu kan awak bisa tajalin silaturahmi awak jo urang tu. Dari awak indak kenal, awak kenal. Itu bisa jo dari sisi ekonomi, Cindun. Ah, bara nomor HP, cicuk do cara baliak sinan, awak imbau lu liak aja. Ah, iyo, kan bisa jo di Cindun tu. Bara nomor rekening, ah, iyo, di rumah. Pak kecil awak susah nak apak tadi, dulu urang badoncek ke koma, cak, kalau kini dia lah bisuk-bisuk sajo, baca. Yo, kini lah nyo atasi dek Bu Eka sado. Oh, iyo. Lah bana badoncek. Iyo. Kecuali wak langsung doh pak tu, nah, bana badoncek lah kan. Ah, iko Rajo Basa dari Darizal. Lapeh tarakak jo kampuang. Mantap. Sudah tu, kalau lai dapek lagu Pulai Lo Babasuang, mungkin takana maso jo Mak Haji Sutan Sati dulu, insya Allah. Oh, sudah ko awak agiah lagu Pulai Lo Babasuang untuk Uda Safri Tanjuang, nak. Ah, yang kini ko lagu ko, Cindun? Kini awak mintak nan lontong sate tadi dulu atau langsung ka Pulai Lo Babasuang? Dari dunsanak awak tadi, ya. Ah, lontong sate dulu. Iyolah. Ah, Tuhan. Agi tukang saluang. Jadi lapeh taragak, nak. Nan lontong sate tu mah, Rajo Basa. Ikolah lagu ai lontong sate, karangan urang dari dulunyo. Tapuak ko indak andeh ka babaleh, alamaik badan dek ka sansaro. Lontong sate, lontong sate namo lagunyo. Mulia didaki, lurah dalam kalo bakalo. Di urang mulia dapek dinanti, jikok nyo angan apo ka dayo. Lontong sate, lontong sate, sate lontong, lontong sate. Urang Minang rantau iko nan bakandak, ka lontong sate lai dimintaknyo. Anguihlah hati mamandang jajak, ai ka babaliak bilo masonyo, ai ka babaliak, ai ka babaliak bilo masonyo. Ambuilah saluang dek samo saluang, elehkan jari dek nan taguno. Bajoa ajuang dek samo ajuang, jauah tasisiah dek dagang limo. Jauah tasisiah, jauah tasisiah dagang limo. Sila pauah, sila ro pauah, kami lu samo kito lah duo. Bialah jauah dah samo jauah, rindu nan samo kito manuangkan. Bialah jauah, bialah jauah dek samo jauah. Ai makin malam samakin rami, batanang-tanang samalam nangko. Ai kok mangabek rancak jo budi, jikok jo tali. Batahan juo kalai bantang. Rami lah urang di Padang Panjang, rami dek anak-anak mudo-mudo. Tinggakan juo nan salai bana, untuang lah sanang kiro-kiro, untuang lah sanang, untuang lah sanang kiro-kiro. Ah, ni, sudah ko laguan Pak Safri Tanjuang, ciek, ah, dari Jambi. Ah, baliau minta lagu Pulai Lubuak Basuang. Ah, jadi kecek Pak Safri Tanjuang dari Jambi yang mau minta ko mah, Oni katonyo. Ah, sudah tu ado Ferdi Sen. Tepuk tangan. Yolah, lanjuik se awak ka Pulai Lubuak Basuang. Nak lapeh bana taragak, oh, Apak Safri Tanjuang nan di Jambi. Babayo, api-api saluang ajo, Basa. Mantap, eh. Pulai, yo pulai, Lubuak Basuang. Babateh tangan, babateh tangan taronyo. Oi, nan lah patuik nan duduak bamakno. Takana laku nan buliah parangainyo. Takana laku nan buliah parangainyo. Ondeh nan ka Lah salalu. Ai nan ka pulang, ai nan ka pulang manenggi ari. Alah bakandak nan kanduang, eh, Safri Tanjuang. Ka Jambi, sayangnyo jauah dunsanak di tanah Jambi. Sayangnyo jauah dunsanak di tanah Jambi. Ka lagu pulai, ka lagu pulai, ai Lubuak Basuang. Danga dek sanak Pak Safri Tanjuang, ai samalam ko. Ai sayuik ka sia Pak Safri oi, oi ka bagantuang. Ai indak nan kontan nan kanduang ai, ai surang juo. Ai di ma nyo kini rang Jambi ai, di ma nyo kini. Pucuak lah pauah, pucuak lah pauah, silaro pauah. Kami lu samo, kami lu samo, kito lah duo. Ai, bialah jauah nan kanduang, oi, samo jauah. Jo dendang taragak nan kanduang, ai, oi, kito lapehkan. Jo dendang taragak dunsanak, oi, oi, kito lah lapehkan. Ah, iyo, sabana ibo ati mandanga dendang. Ah, talempon dendang tadi, Cik Don. Lagunyo Dendang Pulai Lubuak Basuang. Oh, Dendang Pulai Lubuak Basuang dari Pak Safri di Jambi. Onde, dari urang lapeh taragak samalam ko nak Pak Safri. Iyo, sabana padih, sabana padih. Tapi ado ciek lai, Cik Don, ko, ah. Nampaknyo yang mangomen ko yo urang-urang yang luar biasa se, Cik Don. Iyo. Ko, ah, dari Karni Ilyas. Iya, je. Lambuik sanak je. Tapi antah Karni Ilyas yang ma ndak tahu awak ko doh, Cik Don. Iyo, pokoknyo Karni Ilyas nak. Iyo, sudah tu ado juo Tuti Aryani Nasution. Ah, kalau Nasution ko raso ko, tetangga sabalah awak ko. Iyo. Ah, jadi hobi juo basaluang, Cik Don. Artis-artis se, Cik Don. Sudah tu ado dari Raffi Ahmad ko. Dari Nikita Willy. Oh, iyolah gawat ko, artis-artis awak se nonton ah. Ah, iko yo gawat kini acara ko, Cik Don, yo sadunia urang nonton yo. Iyo. Ya. Tolong ado di apo tadi? Ado juo dunsanak awak ko dari Meksiko ko. Ah, iyolah gawat mah Meksiko ah. Ya. Namonyo si Mac, tampeknyo siko. Kan gitu. Ya, iyolah. Meksiko kayak. Salam untuk Mac kalau lai dakek dari siko nak ah. Ah, tu bisa minta langsung lagu e, kato. Ado yo dari Karean gitu ko, ado tu lah. Ah, Dazul, ciek lai ado lagu Apak Bawang je. Ah, kalau ado Apak Bawang ko, tu ado lo, ado Ibuk Tomat ko. Ah, sudah tu urang Dapu bakandak jo ko, Cik Don ah. Ratok Suayan cik urang Dapu. Ondeh. Ba kiro-kiro tu, Cik Don? Adilah, kok ka maratok jadi, bagandang jadi kan, samo dibari kaduonyo. Marantang curito di malam kini, sampai pukua 10 kito basuo. Iyolah, namo tu, Rajo Basa. Iyo. Bantuak-bantuaknyo kan ikolah. Ah, tapi Cik Don, sabalun awak lagu dunsanak panonton awak agiah. Iyo. Ah, awak tunggu dulu Cik Don ko, ado nan ka lewat, Cik Don. Ado nan ka lalu, beko kalau awak maambek talando, wak. Iyo, ado nan ka lewat. Iyo. Oke, dunsanak, baliak kito pado marancang carito dunsanak. Yo. Yo, di ma dunsanak barado, dunsanak bisa manyaksikan acara awak ko di Facebook, di IG, dan di YouTube. Di Dulang Sadulang Lai, Pandulang Ameh Rang di Bangko, diulang saulang lai, sampai salasai kito marancang carito. Mantap. Tunyo. Lah, wak agiah kandak dunsanak awak tadi apo tu? Lagu Suayan? Jadi sebelumnyo Cindun ado ciek lai ko Cindun ah. Ado dunsanak awak ko, kalau bisa acara ko sampai subuh ciek. Ko takongkang awak dek ko, Bang. Sampai subuh aja. Ayolah gawat ko. Ndak pulang awak tu Cindun. Dek karano Rajo Basa tadi manyabuik-nyabuik pulang pagi, pulang pagi. Oh, iyo, iyo, tu ah. Dek gimana kandak pulang pagi? Ndak bitu doh Cindun. Awak agiahlah kandak urang dapu lu ko ndak tanah iyo ko lai. Dilah. Agiahlah Suayan ko ciek kandak urang dapu ko. Agiah dah Zul. Lain pulo ambiak e ko, ah. Bapandang lauik, lauik juo. Gunuang bapandang, gunuang bapandang, usah disabuik-sabuik juo. Tuan oi, badan di dalam pasakitan, badan di dalam pasakitan. Oi, Suayan Sungai Balah. Anti, oi Tuan, ai. Tibo ilia Koto Malintang. Tibo ilia Koto Malintang. Bansaik lah lamo kanduang kali, oi mande, oi. Barek ringan ditangguang surang, barek ringan ditangguang surang. Jo Basa, wak etong lenggek e tujuah, Jo Basa. Iyo, Cindun. Cubo lah etong. Iyo. Suayan lenggek tujuah. Nan badarak ikan badingin. Tuan oi, nan ka Sumbo bawa baranang, nan ka Sumbo bawa baranang. Kok dierak ka badan di dunsanak oi, pai sanjo malam indak pulang. Pai sanjo malam indak pulang. Tunjuak abang kalengkang. Oi Tuan ai, tapak tangan abang sabalah, tapak tangan abang sabalah. Induak malang bapak pun malang. Oi Tuan ai, tibo di badan tapek bana, tibo di badan tapek bana. Ah, ado pantun tadi, Rajo Basa. Iyo, Cindul. Tunjuak abang kalengkeang abang. Abang lah urang di ari Jumaik. Iyo. Mande malang, bapak pun malang. Tibo di anak jadi pajabaik. Oh, iyo, itu harus bantuak itu. Tibo di badan tapek bana kan bitu. Tapek bana jadi pajabaik nah. Iyo, iyo. Eko ado kandak ciek lai nan alun wak agiah tadi. Cupak maambiak lado, lai masih bisa, Rajo Basa? Ah, masih, masih bisa. Masih bisa. Wak agiah lah kandak-kandak dunsanak wak ko do yang mintak cupak ambiak lado, angin malam. Ado angin malam? Ah, angin malam ado dunsanak awak ko mintak ko. Ko dari jauah bana, ko dari Meksiko ko. Ah, rancak angin malam dulu nak. Ah, awak bae angin malam ko lo, yo agak barambuih wak setek. Ah, Tuhan. Iyo. Angin malam. Kalau di kampuang kami angin malam, angin malan. Malan. Ah, iyo. Angin malan. Iyo. Tukang saluang ko santiang bana, barigi-rigi se taruih, eh. Oh ya. Elah. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Nan sikujuak bandanyo dalam, nan bakamuik pinang mudonyo. Di siko hati mangko ka dalam, ulah babari angin sarugo, angin malam. Sampaikan salam den bakenyo, angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Dahulu barambuik panjang, kini barambuik inggo bau. Dahulu manga rindu samo di naduang, batia jauah samo jauah, kalau rindu samo manduangkan. Angin malam sampaikan salam kapadomu, angin dangduik bisiakkan hati den rindu. Ai nan bakandak lai ka buliah, jo angin malam lai samalam ko. Saketek kaji lai basalisiah, bacarai-carai kasudahannyo. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin malam lah lamo bana tak batamu. Batanang layia jo batin, dangakan gurau samalam ko, babaua raso tak mungkin ka bacarai ati den ibo. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin lalu lah lamo bana tak batamu. Sawah lai pamatang indah, di mana aia ka taganang. Bila ati yo dek taragak, sayang lah jauah di rantau urang. Angin malam sampaikan salam nan bakenyo. Angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Di baliak daminyak angin, namun kapalo sakik juo. Diganti bana ka nan lain, lenggang nan lamo indak ka lupo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Yo. Pilin bapilin dek tali rantai, ka tali biduak nan di muaro. Kirim bakirim kok indak sampai, hati lah mabuak dek sigiangnyo. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Nak tahu jo manih tapai, cubolah tapai urang bayang. Nak tahu kasiah tak sampai, cubo makan saparo kanyang. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Diagiah lagu ka angin malam, kok lai ka sanang lai kiro-kiro. Asa lai namuah kanduang mangganggam, jo tangan kida ka jadi juo. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin lalu lah lamo bana tak batamu. Taratak Gunuang Tigo dalam daerah rang Pasaman, taragak sabuik namonyo, aia mato dibuang jangan. Angin malam sampaikan salam kapadonyo, angin lalu bisiakkan bana ka talingonyo. Tinggi bukik dapek didaki, dek lurah dalam kalo bakalo. Ai urang uliah dapek den ati, kalau anggan apo ka dayo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Sinan piriang di siko piriang, tangah-tangah kopi bagulo. Kapatiak kanduang bapaliang, sayang lah jauah dari mato. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Ah, saketek bari bacacah, banyak bari daun baumpuak, nak Rajo Basa. Iyo, sabana mantap. Pado tatingga lo kandak dunsanak awak, awak agiah dulu ka Cupak Ambiak Lado, nak. Ah, tapi sabalumnyo awak ado ko sanak-sanak awak ko. Ado ciek lai. Suka, sonang mandonga seni tradisi awak. Masya Allah. Iko biaso ko bakumpua ko. Ai, iyo, sonang bona, nak. Sonang ah, godang-godang ah. Ko bakumpua biaso ko. Iyo. Ya. Pas sonang-sonang se lah ati, nak. Ya. Ado lai. Jadi dari dunsanak-dunsanak awak. Kirim solam, ado nah. Ado nan bakirim-kirim solam ndak, eh? Kalau manuruik Uwa Heri AGB, urang nan hobi saluang ko lah hakikaik tagak kaji. Urang ko mah lah jo maripaik tagaknyo, walau saluang nan mambuih, tapi mukasuik sampai ujuiknyo. Ah, sabananyo mantap. Iyolah, berarti urang saluang ko ni urang pangajian ko. Iyo, pokoknyo kok nak apo yo, nak baraja pulo, eh. Iyo. Ah, datang se ka pondok. Bao yang putiah. Datang ka pondok. Putiah salalu, ndak itam salalu. Woi, yang itam-itam tu payah cari mah. Itulah. Ado juo ni ko dari dunsanak awak ko, Jai. Si Bonsu ciek Pak. Ado lagu Si Bonsu tu? Ado. Oi, Si Bonsu ndak ka baradiak lai. Kalau talakik beko awak agiah lagu Si Bonsu. Ah, jadi kini sia awak agiah lagu ko, Cindon? Ah, awak agiah lagu Cupak Ambiak Lado. Cupak Maambiak Lado. Cupak Ambiak Lado dulu. Agiah Rasul. Lamboi. Oi, urang cupak maambiak lado, lado diambiak, oi, patang-patang, oi, patang-patang, oh, Tuhan ai. Bara ka lamo iduik bak nangko, iduik manjadi, oi, anak dendang, iduik manjadi, oi, anak dendang. Oi, urang cupak maambiak lado, lado di lereng, oi, pandakian, lado di lereng, oi, pandakian. Di Malati mah indak ka ibo. Panang ko banang, oi, panangguangan, oi, panangguangan. Sansai badan den, onde mama, oi, karambun malam. Satu ciek yo, Sa. Batanang-tanang, dunsanak duduak. Saluang nan tongga, ai samalam ko, ai samalam ko. Saluang nan tongga, ai samalam sampai samalam ko. Ai lah batahun ko, ai, carai jo lubuak. Ai sajuak aia taraso juo, taraso juo. Sajuaknyo aia taraso juo, ai nan kanduang ai. Eh, iya, iya, iya. Nyo bawa raun wak dek tukang saluang, Rajo Basa. Padih tukang saluang. Kana kampuang dah. Kana sakik kapalo kabau dulu, nak. Nan Singkarak kotonyo tinggi, nan Sumani mandado dulang, oi nan Sumani mandado dulang. Awan bararak denai tangisi, badan nan jauah di rantau urang, badan nan jauah di rantau urang. Ayo tapacak aia mato urang di rantau ko mah. Kami badendang dek Oi, samalam ko kami badendang baganti-ganti, kami badendang baganti-ganti. Pado di kampuang Demak, bahati ibo. Rancak den ilang, oi, di nagari, rancak den ilang, oi, di nagari. Di manyo kini, tolong sampaikan oleh saluang, oi. Oya birokok giliang lah daun, tiok dibaka, oi, padam juo, tiok dibaka, oi, padam juo. Oi, api bulak, baganti taun. Untuangnyo denai bak nangko juo, untuangnyo denai bak nangko juo. Andeh, jauah pangana dek Rajo Basa. Iyo, takana kampuang deh. Iyo. Sabana takana ko, wakatu cacakau lauak ketek-ketek, manyabik padi, mantantan nganu dulu, nanam sayua. Iyo. Miras, baa kok baibo-ibo co itu bana pantunnyo teh? Baa kok itu bana pantunnyo nak, kalau urang-urang takana lo dunsanak-dunsanak wak nan jauah teh. Lai ko lah nak mancurah aia mato malam kini. Ndak ado lai. Kalau di rantau ko ndak ado, ndak ado, bali se tiket pulang lai ko nyo. Ya, pulang se awak lai juo. Jadi ado, Cindun dunsanak, ado jo dunsanak awak ko. Ruponyo ndak dari urang-urang se, dari RCTI dulu nampak ko, ha. Ya, Maleriang ciek dah, ciek. Dari TV One je ko. Maleriang bisa. Iya. Maleriang Tapiang. Bisa. Bisa, ya, bisa. Tapi sabalumnyo Cindun, yo, masalah lagu ko Cindun. Iyo. Bacarito lagu-lagu sejarah ko Cindun. Nah, teka urang cupak ambiak lado. Iyo. Baa kok baibo-ibo ambiak lado, atau lado busuak atau baa tu? Atau ndak barasil lah baladang. Baa kok baibo-ibo cupak ambiak lado. Atau lado di leriang payah maambiak, atau baa carito tu? Tu tukang saluang tahu tu mah nak. Baa kiro-kiro tu ni. Baa kok baibo-ibo bana lagu cupak ambiak lado. Iyo, baa kok baibo-ibo na cupak ambiak lado ko kan itu. Atau lado ko misalnyo kurang kanai ulek ko baa atau baa. Atau tumbuah nan payah gitu. Baa tu kiro tu, Da Zul? Nyo sabananyo baladang lado. Iyo. Urang ko baladang lado. Baladang lado di lereng bukik. Di Solok. Di lereng bukik kan? Ndak. Ndak. Jadi sadang apo ko, lado ko nyo dendang ne. Oh. Lado ko nyo dendang ne. Nyo tingga di cupak. Oh. Urang cupak ko ambiak lado, kato. Oh. Urang nyo pai badendang. Takana lo dek wak mah, Rajo Basa. Ya. Kami dulu di kampuang. Ya. Kami yo sambia basiang padi tu badendang. Iyo. Aji se, iyo, iyo, takana, iyo mah sambia. Nyo paluruih lagu ko lai. Dulu lagu ko ndak takah itu nan luruih doh. Lagu ko takah itu se nyo. Lado lah masak, alah den gatia. Sinan tu kan gatia namonyo. Gatia, dek awak siko gatia juo. Lah. Ya. Jadi nyo pelot urang ko nyo lurian eh. Oh, ko rancak lagu mah, bisa di. Awak takana jo mamak awak dulu, pas mambuek itu, itu jo model mah. Lalok, lalok, cia, bana do bila do ada apa tah? Ado lagu ciek lai. Baa tu? Lagu manendang anak mah. Ya, apo samo tu jo cupak ambiak lado tu? Atau nyo sabalum ambiak lado nyo lalok anak di rumah tu nak? Jadi lagu di rumah ko takana jo pas ambiak lado liak, bitu tu. Ya, nyo manendang anak. Takah pulai tu kan manendang anak tu. Oh. Manendang anak lo. Lalok lah nak, lalok lah nak, ayah dendangkan. Nah, tu dek ka dalam lari tu mah. Oh, sudah. Amak ka sawah, amak ka sawah, pai batanam. Ah, tu. Ah, tu amak ka sawah, abak mah. Abak tu mambueknyo. Sudah lah. Batanam ka padusi. Ah, iya. Batanam ka padusi. Mako kok baitu dek nak laguan manendang anak tambah manangih anak eh. Iya. Oh, di kanan dio amak nan sadang pai ka sawah nah, dak? Ado apo ko dah? Iyo tu gitu tu dah. Awak ragu lo samo dah, iyo. Jadi? Ya. Udah, li, kanai dendang lah dulu lah, lo. Wan, satiok lagu ko mah, Wan. Nyo ado dasar eh. Mangkonyo jadi lagu saluang. Oh, tantu iyo. Iyo. Ya. Contohnyo lagu Pulai. Nan asli lagu Pulai tu bana mah indak, nan takah tadi tu Sawir Samudo punyo lagu Pulai. Pulai ko apo ko? Kampuang ko, tanaman ko? Nyo Pulai Tangah, Pulai Tapi, Pulai Ujuang. Daerah, kampuang. Iyo, namo daerah. Pulai Tangah, Pulai Tapi, Pulai Ujuang. Oh. Itu lagu-lagu Maninjau tu, lagu-lagu nan asli Pulai tu bana, ya. Indak takah Pulai ko, Pulai ko lah kan baru ko. Anak urang Pulai tu Pulai Sawir namonyo. Oh. Jadi kalau asli Pulai bana. Marapulai? Kalau ado lagu wak di Randai Banda Pulai mah, tu nyo ajo tau. Iyo. Oto bana mo Banda Pulai. Nan dasar lagu lah. Kalau asli Lubuak Asuang punyo, Patiak lah nyo saluang, patiak saluang basarunai tibo di lauik manggalombang, uwo ai. Uwo, uwo bana. Oh, indak den kana. Ah, tu ndak buliah direkaman urang. Batua. Apo sababnyo? Lagu tu tu, kalau sempat urang mamuta lagu tu tu, maendang lagu tu tu, maik lah 30 taun, raso 2 hari di rumah. Oi, sudahlah kito. Jadi, Sawir nyo bueklah lagu Pulai baru. Iyo, iyo. Ado ke misek de Zol, yo, nak tarang ado de Zol, yo. Anak rang Pulai, anak rang Pulai, Lubuak Basuang, tu Sawir punyo tu. Oh, gitu. Nah, situ Pulai mah dapek dek urang. Berarti Beko lah yo indak, eh. Ndak tantu tu doh, nyalai takait. Lagu ko kan banyak versi ni. Ya, mungkin tu versi Dazul atau urang yang mengetahui lah, lah versi kan. Versi ko bisa-bisa sajo. Lagu ko mah, tapi lagu tanyo nak. Ya. Lagu ko ado riak danau, ado riak macak, ado riak mampeh. Ya. Beda-beda. Tarang dek kami doh kalau begitu. Nyo kalau setelah lagu Agam, kalau Agam punyo, nyo pakai oi. Lai paham, Cindun? Oi, gajah disuak makan padi. Ndak bitu doh, Zol. Ah, iko ba, awak agiah lah lagu kandak sanak awak tadi, si Bonsu tadi lu agiah lah doh. Ah, si Bonsu tadi ko, ah. Ha, baiklah si Bonsu ko setek lo. Ah, jadi. Oh, jadi si Bonsu ko ndak gandang lah. Ah, baiklah si Bonsu ko ciek lu, ah, yo. Yo. Iyo, iyo. Jadi, yo. Baiklah si Bonsu. Si Bonsu indak ka baradik lai. Halo. Nan si Bonsu lah babilang malam, malamnyo malam nan partamo, anak anso parang jo anso, parang jo anak sabilulai. Mangapolah si Bonsu siko mananti gurau balun sudah, mananti gurau balun sudah. Nan si Bonsu babilang malam, malamnyo malam nan kaduo, anak urang lah di Koto Tuo, ai nak lalu lah ka Cupak Tangah. Manga si Bonsu duduak siko, inyo mancaliak nan baju merah. Inyo mancaliak nan baju merah. Kan iyo nak jo basa. Banyak nak caliak baju merah urang mah. Si Bonsu lah babilang malam, malam, malam nan katigo. Nan timpuo lah basarang kapeh, tibo di kapeh ilang pulo, nan dek merah lah ka ilang laleh, awak mangana salamonyo. Awak mangana salamonyo. Si Bonsu lah babilang malam, malamnyo malam nan kaampek, anak urang lah diampek-angkek, oi ka balai lah dipatang-patang, mancaliak sajo nan ka dapek, inyo areh di tangan urang. Inyo lareh di tangan urang. Nan si Bonsu babilang malam, malamnyo malam nan kalimo. Ai di lua kawan lah manunggu. Ai dahulu tak baa bana. Kini lah larek manangguang rindu. Kini lah larek manangguang rindu. Ai si bunsu lah babilang malam, malam, malam nan kaanam. Lai dibali minyak angin, namun kapalo sakik juo. Di siko awak lai jo batin, angin sarugo mah kironyo Tuhan. Angin sarugo mah kironyo. Wai si bunsu lah babilang malam, malamnyo malam nan katujuah, anak urang lah disitujuah. Oi, ka balai ari lah sanjo, janji arek ikatan taguah, lah mukia pulo lah kironyo. Lah mukia pulo lah kironyo. Lah banyak malam, eh, Mai. Anyo sampai bara malam ko sini. Bonsu babilang malam, malamnyo malam kasalapan. Dakek turuik jauah pasankan, kok lai di dalam ati juo. Bara bana jauah bajalan, nan baju merah tampak juo. Ai nan baju merah tampak juo. Si bunsu lah babilang malam, malam, malam nan kasambilan. Ilan-ilan lah kapalo ilan, lah sakarek lah kapalo nago, alah lai lah sayana ulan, kapalo tempang kaduonyo. Kapalo tempang kaduonyo. Nak nan sabananyo barapo malam yo si bunsu ko, ko? Sampai? Oh, sampai 12. Awak danga bana lah, nak, sampai 12. Si bunsu lah babilang malam, malamnyo malam ka-10, anak urang lah disitujuah. Ka balai ari lah sanjo, bara bana iman ka taguah, dek mamandang tarusak juo. Oi, dek mamandang tarusak juo. Ndak usah sampai bana 12 lai, nak. Bilo. Ayolah. Ayolah, gawat si bunsu ko kira. Ya. Wah, iyo bacarai kasiah se wak lai, nak. Ah, sabalum Cindun mungkin sanak-sanak nan komen, baco lah dulu. Ya, ado komen-komen dari dunsanak kito, kwa. Ismail Katib. Assalamualaikum, Cindun. Sarato rekan-rekan sadonyo, salamaik mangudara. Nyo tapuk tangan, Cindun. Ah, waalaikumsalam jaweknyo. Iyo. Sudah tu dari dunsanak kito. Dari siapo tadi yang sabanta ko? Ismail Katib. Ah, salam lah tu Pak Ismail Katib. Sudah tu dari Jusmaniarti, Kalimantan hadir. Ah, gawat Kalimantan. Iyo takana kampuang awak dibueknyo. Ha, bakecek Jus. Jadi, kok ado dunsanak-dunsanak kito nan di lua daerah, nan di lua nagari, iyo, ha, nan di lua-lua lah, nan takana-kana kampuang, ah, diputa-puta ajo lah, caliak jo lah kami ko. Caliak-caliak se lah. Iyo. Jadi, kok taragak bisuak mandanga saluang baliak rabab atau saluang dulang. Sudah tu, ado caliak Cindun dari Patrizal. Kepri hadir, ah, dari Kepri. Sanak lagu Nasib Urang di Rantau, ah. Laguan ciek lagu Nasib Urang Rantau ciek. Ah, itulah awak laguan. Jadi, ado dunsanak-sanak kito, misalnyo yang alun dapek, kandak buliah yang alun balaku. Iyo. Kok ka mancaliak ulang, caliak se di YouTube-nyo, nak, di Studio Minangkabau banyak tu, beko, nak. Ya. Jadi, ba Cindun? Kito dek karano ko wakatu juo ko, Cino, nah. Bak kato-kato urang, sabanta lai maso bapisah, dek wakatu indak ka lamo. Kok taragak jo bisuak jo nan babaju merah, caliak se di YouTube-nyo, di Studio Minangkabau namo YouTube-nyo. Bana. Nah, caliak-caliak se lah bisuak nak. Jadi bantuak-bantuaknyo, tapaso kito sawak dulu acara ko, jo bacarai kasiah sajo kito sampaikan. Mantap. Bacarai kasiah, agiah Dazul, lamboi. Ah, nan di rantau buliah sato balagu. Nan manonton acara awak di mano sajo barajo buliah sato lagu Bacarai Kasiah. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deh sayang, bacarai kasiah kami ka pulang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deh sayang, bacarai kasiah kami ka pulang. Indak disangko badan ka bala, tibo oto ka balai juo. Indak disangko badan bacarai, nan dek wakatu tibo juo. Indak disangko badan bacarai, bacarai, dek wakatu bacarai juo. Bacarai kasiah, bacarai sayang, sayang, bacarai kasiah kami ka pulang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, sayang, lapehkan untuang dek surang-surang. Jampang papan badarai, tapatilo maso babuku. Kok jadi kito bacarai dunsanak, tapatilo kito babuku. Bacarai kasiah, bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tinggalah sayang. Hai malam kini basaluang dendang, malam barisuak barandai pulo. Iyolah. Tali ka kami rantang panjang, bungonyo tolong lai paliaro. Tali ka kami rantang panjang dunsanak, bungonyo tolong lai paliaro. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, bacarai kasiah jalanlah basimpang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, jo baju merah bisuak kito ulang. Ndak disangko badan ka balai, ka luruih palang datang bapijak. Nan kok jadi badan bacarai, ka kuruih surang yo dek taragak. Nan kok jadi badan bacarai, ka kuruih badan yo dek taragak. Bacarai kasiah, bacarai sayang, sayang, bacarai kasiah siang jo malam. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deh sayang, bacarai kasiah kami ka pulang. Kok jadi ka Payokumbuah, nan ka pulang naiaklah oto. Denai lai nan barusuah. Bacarai kasiah, bacarai. Bacarai kasih di awak ka pulang. Iyolah, bak kecek urang kok bajalan lah sampai di bateh, nak. Kok balayia sampai ka pulau, yo. Jadi barisuak ado, jan sampai lupo awak barisuak manantang carito jo randai lai, nak. Jadi untuak dunsanak ambo di mano barado, baraso acara ko kito ulang baliak bisuak, yaitu dengan panampilan randai. Randai di wakatu nan samo, pukul Di wakatu yang samo, jam 8.00. 8 malam sampai pukul 10 malam. Yo, jan lupo dunsanak kito untuak mancaliak acara ko bisa di Facebook, nan namonyo Kasanah Minangkabau. Samo Marantang Curito, kemudian Sumbar Sedunia. Kemudian melalui Instagram, Sastra Minangkabau samo Marantang Curito. Bisa jo dicaliak di YouTube, Studio Minangkabau. Bak kato-kato urang mah, Rajo Basa, kacimpuang pamainan mandi, rasian pamainan lalok, warih dek datuak nan baduo. Iyo, iyo. Kok kurang tajajak tajalani, jo maaf sajo kami atok, ukua jo jangko lah basuo. Kok talantuang dek ka naiak, kok talendo dek ka turun, ampun dimintak ka nan satu, maaf kapado nan basamo. Samo baniaik kito ka nan baiak, sakali gawa baribu ampun, malam kini desa dulu, barisuak kito basuo pulo jo panampilan randai, nak. Panampilan randai. Dalam acara yang samo, Marantang Curito. Baiklah, ambo Rajo Basa. Eh, salah sabuik. Cik Indun, sarato grup Saluang Nan Tongga. Grup Saluang Nan Tongga. Sarato nan batugeh malam kini, nak. Iya. Tarimo kasih. Mengucapkan tarimo kasih banyak kapado dunsanak yang alah manonton, yang bagi komen, yang minta-minta lagu. Demikian sajo, kalau ado salah jo kilaf, Bisuak kito basuo baliak. Bisuak kito basamo baliak. Kok ndak basuo bana di, kok ndak, kok alun sampai nah niaik, basuo, basuo sabana. Bisuak bisa disampaikan. Tu nyo lah. Ya, oke. Talabiah takurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana Zul? Ya lah. Mana Zul? Malan-malan mah aku malan. Ya, dari malan dah. Malan. Ayo nitan tabang malan. Tengok di Batam. Konon ko pulo awak.